Deramukh along asopi Puja Malang abang apei apok-et aphan apran armudet. Sarupathar constituency angkang tomo narve herai kethe pen hem rit kahengnodun atum along MAC Kadom Terangpi pen kahumri dam. Athak Arnam Langpi Ram Tisso arong amekar Jameson Tisso aphan vophong asar kebat. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. West Karbi Anglong Dongkamukam Outpost kaparlo Deramukh Tiwa Gaon amekar Premendra Malang asopi Puja Malang arta 30 kedamtang anongve Jangmipo achiklo niphai 22 arni ajo apor porphai 8:30 malom apei apok-et anumai ampi arta 45 aphan nopak pen apran armudet. Apo Premendra Malang pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke asopi Puja Malang niphai 22 arni ajo porphai 8 apor along me kejang pen thurplut amat hongdamjuilo. Lapen apo atum kamatha abangke barso kedodam tinkok ajok hem inghap ingkur kedetlo. Setame alomso aphi porphai 8:30 apor kopi koson pen lone Puja Malang aphan tomon langno kelutchok ajok hem anung ainghap pen menmen nopak van amat apo aphansi aphru along thu papranglo amat apo abangke krepphitlo. Adunthu abong akibi Porobi Malang arta 20 abang tame kacherapdun ajok ari along nopak pen rokloklo pusi pherangke athengno along nangchepaklangdun. Laso aphi puthot apei aphan abangke nopak pen kethu achethok alongsi kerurong ajok apran damjuilo. Birta kerip thulong ateng ke ajo apor abangke Puja Malang abang apei aphru abang otponloksi hem pen kaphetlo. Lapen rong arat atum tame Dongkamukam Outpost along birta palesi ajo amat raikom saikhi atum adim aklong paledunlo. Setame ajo kangting olo ajok thang asai klem un-edetlo. Puthot niphai 23 arni adapprang raikom saikhi atum adim aklong pale thusi Puja Malang aphan ritarlip damlo lapen Puja aphan rong angkung chek aphang alongsi thekponlonglo. Raikom saikhi lapen rong arat atum cheraprinsi Puja aphan nep ingnangsi aron ateng klemponlo lapen karlitang anumai amphi kethitang arbum tame raikom saikhi atum cheparidengponsi postmortem ji aphan ponlo. Bureau Report, KAT News. এনেকুৱা এনেকুৱা ঘটনা এটা হৈছে, গম লচোন পাতক ক'লে। তাৰপৰা সি পাই পেলাই লগে লগে দ্বিজেন্দ্ৰ ঘৈণীয়েকক মাৰিলে। দ্বিজেন্দ্ৰ ঘৈণীয়েকে ক'লে, "হয়, ঘটনাটো হয়" বুলি পেলাই। তাৰপৰা ৰাতিপুৱা এতিয়া মই লগ পাই পেলাই যাওঁ অলপ বুলি পেলাই সেই ধৰ্মেন্দ্ৰ ঘৈণীয়েকক লগ ধৰিলোঁ। লগ ধৰি পেলাই আকৌ দেৱে মাকত মইহে তিনিজনীয়ে পঠাই পঠাই আহিলোঁ। কি আপোনাক এইটো মাৰিছে নেকি? দাৰে? ভালকে বহিলে নেকি? কেই জেগাত ঘাপ পৰিছে আপোনাৰ? আপোনাৰ সন্মুখতে আপোনাৰ পত্নীক কাটিছে নেকি? মই মানে চাইডত এইটো চকু কটাৰ লগে লগে মোৰ নেদেখা হৈ গ'ল। অ, অ। আৰু সূতা আকৌ সৰু ছোৱালীজনীকো হাততে দুখন হাতত কাটি দিলে। দি পেলাই তাৰপিছত আমি বাহিৰত আহি গ'লো, বাপেকে জীয়েকে সেই শুই আছিলে মানে এনেকৈ ব্লেংকেট জাপি পেলাই, তাৰ মায়েকে। আচ্ছা। এতিয়া আৰু ভিতৰত দিলে আৰু পিছফালৰ পৰা মাৰি আৰু। আপোনালোকৰ সন্মুখতে ক'ব গ'লে আৰু ন, আপোনালোকে বাহিৰত ওলাই আহিছে? হয়, বাহিৰৰ পৰা মানে ভিতৰত ঘটনাটো। ঘটনাটো। শুই আছিলে, এই শুই থকা জেগাতে মাৰি দিলে। তাৰপৰা তই আঁতৰি আহিলি? আঁতৰা মানে মই বেহুচি হৈ গ'লো। অ, হয়তো। একদম পুৰা পানী নিচিনা ওলাই গৈছে। ওলাই গৈছে, কোমল জেগাত আকৌ। দে, যি হ'ল হ'ল আৰু, তাকে আৰু দুখ দিছে তোমাৰ? ক'ত লাগিছে? দাৰে মাৰে, কিহেৰে মাৰিছে? দা। দাৰে মাৰিছিলে। কেইটা ৰাতি? তুমি ক'ত আছিলা তেতিয়া? ভিতৰতে আছিলো। লগত মা দেউতা আছিলে ন? শুই আছিলে ক'ব এইটো। তুমিও শুই আছিলা নেকি যেতিয়া মাৰিছে? কেই জেগাত মাৰিছে তোমাৰ? দুই জেগাত। দুই তিনি জেগাত মাৰিছে ন? অ, সেই আঙুলিবিলাক এনেকা ধৰিছে যে, এনেকে কাটা খাইছে। তুমি দাও ধৰি দিছিলা নেকি কাটোতে? নহ'লে কেনেকে কাটিব? কাটি দিছে চাকু। চাকু আছিলে নে দাও আছিলে? নহয়, সৰু দা এখন বোলে অলপ চাকু নিচিনা দেখা পায়, আৰু এখন বোলে ডাঙৰ বুলি কৈছে। তোমাক সৰু দাওৰে মাৰিছে? Kedamtang ajo malom Sarupathar constituency ahavar Rongkimi PS lapen Saphapani PS angkang malom tomon arve lapen herai kethe pen ajok hem rit lapen chotiki ason amung anta hingno laplo. Sonsi tongsekot pen Sarupathar constituency MAC Kadom Terangpi pen arjulongsi Adima Klong along an humri dam pen hadak kesung keboi kephovek arat along hem rit kahingno dun atum pen chethan chimumsi kopipi kosonsi kehingno ma, kopipi ason amungsi kesungdet arat atum aphan kerap kepajirdun nangjima aphuthak chingvaipo. Lasi laso along MAC pen chechakponlo. Tongsekot pen kadokave atum la kesung kephovek atum aphan rapponpo. Laso kahumri dam along Raikom Terang, Jewelson Terang arong asar, Rajesh Terang meiphu Rongkimi PS lapen Thomas Tisso kongchunbang Rongkimi PS atum chetongdun. Adunthu MAC pen chethanpon lason kesung along kerapdun long henlo neli sailo lapen nanglitum ahirjume kelong henlo neli jakonglo pusi rat atum along chethanpon. Lasi laso along kesung kephovek rong arat atum penta MAC Kadom Terangpi aphan kachoro pajirdunthu. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe nangkelo abirta. Kedamtang Jangmi achiklo niphai 19 arni Ram Tisso arong asar Haison Tisso amekar sar Jameson Tisso aphan Karbi aron barim ajutang angthun choklim pen vophong asar patponlo. Labangso along kebatpon sar Jameson Tisso pen lamthe nangpachinipon atengke hako pen Karbi aron barim angthun vangjir mate choklim pen pulote Rongmarjong kemantang arong amekarsi vophong asar ke deng unchotji. Lasi nelitum penang an kethe keding atum pen chingvaiponsi pini sar barim, lar barim, mekar barim, Chinthong asar, rong asar, lunsepo lapen Dhormo Teron, Karbi Rong Asar Amei, KRAA, anparta kaprek kaprek man kedo kethe keding atum pen hakhi nangchodunsi neliphan Karbi ajutang aron ateng pen poho nangphungponlo pusi nangpachinidun. Lapen arnam arni atur adak pen botor bokan seta mesen me-et pensi pechun longlo pusi alangli pen pachinipon. Lapen neliphan poho nangkiphung lake Sar Birendra Singnar si neliphan vophong asar aman apoho nangphungponlo. Alangli rong ke Japralangso Kudam Singnar arong pusi than pachinipon. Lalo kadokave la rong asar, rup asar, sorkari sorkaman lapen ke bikhoi moja atum an athak Arnam Langpi angkang arlo kedo-an atum pen nelitum chingki chingvaisi anut kaprek kaprek aphanta jonglo setame, Rongmarjong manang kemantang atum lapen ke kedo barim atumsi vophong asar chonai pusi rong asar rup asar atum neliphansi nangjongpondetlo. Lasi apor ateng pen bang un-e chotlo seta hala election ta nangchaklok lapen kaprek kaprek akam angdeng han kimi kecho kadokave ta dokok amatsi nelitum tongthekdetlo, lasi pini arni ansi klem longpinlo. Lasi kadokave rong asar rup asar lapen ke sorkari sorkaman atum bikhoi moja atum nangpo ateng abangke chu kedamtang achiklo si sa, vophong asar chovek nai pusi nangpulo, seta cheparju ta un-edetlo, hala kam jam kaprek kaprek akam nangdokok amatsi. Lasi lapulo non nelitum kadokave la lunsepo lapen ke vophong asar barim rong asar do-an, vophong asar ta bang pho bo, bang pho ne, bang phli ne do. La-an pensi neliphan aron ateng Karbi traditional aron ateng pen neliphansi poho nangphungpondetlo. Neli ta thekthe rere thangnat chinine pusitame Karbi aron kekroi pen ajoinesi neli la vophong asar arpu abangke neliphan poho nangphungpondetlo. Lapen ke kevangji an do seta pima kechokche kelele do rong asar rup asar atum angbong pen nelitum chingvai chingsai ponbomsi, rong rup kemesen nangji, havar hapat kemesen aphan ke nelitum klempon-ikbompo. Lasi neli kabor-i lapen ke don rap hem isi, rongber rongthak sarlar, vophong asar, voni asar atum pen kadokave cherap chitusi labangso vophong asar kecho pu angdeng abang pini pachun ponlo, neliphansi puhu nangphung ponlo. La abang ke hako Karbi aron ateng ke manma vophong asar abarim. Lasi puhu kephung longsoji pulo. Lasi la vophong asar abang ke bang thom phli chetong. Voiphit same vophong asar abarim ke akehai Birendra Singnar, alangliphansi man peng neli ta pilo, alanglisi neliphan puhu do nangphung ponlo, alangli hem ke Jupara Langso Kudam Singnar arong. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.